Вӑрнар районӗнчи Санарпуҫ шкулӗ 125 ҫул тултарчӗ. Ҫак тапхӑрта пӗлӳ ҫуртӗнчен пин-пин ача вӗренсе тухнӑ. Мӗн йӗркеленнӗренпе шкул ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшас, тарӑн пӗлӳ парас тӗллевпе ӗҫлет. Унӑн паянхи пурнӑҫӗпе, пултаруллӑ вӗренекеннисемпе тата хастар вӗрентекенӗсемпе хӑй те Санарпуҫ шкулне пӗтернӗ манӑн ӗҫтеш Елена Дмитриева паллаштарать. Пӗлӳ ҫурчӗ ҫулсерен илемленсе пырать. Ҫутӑ та хӑтлӑ классем, кашни пӳлӗмрех компьютер, проектор пур. Учительсен тӗп тӗллевӗ ачасене пур енлӗн аталантарасси. Шкулта пирӗн тӑрӑшакан, професси енчен пултаракан ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗрентӳ результачӗсем пире савӑнтараҫҫӗ. Кӑҫал 11-мӗш класс вӗренсе пӗтерекенсем пӗрлӗхлӗ государство экзаменсене ҫичӗ предметпа тытрӗҫ. Пилӗк предметпа вара ЕГЭ результачӗсем республика шайӗпе танлаштарсан чылай пысӑкрах. Икӗ предметпа республика шайӗпе тан. Шкулта 19 вӗрентекен тӑрӑшать. Вӗсенчен чи ҫамрӑкки истори учителӗ Денис Трофимов. Нумай пулмасть вӑл республикӑри ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсра лауреат ятне ҫӗнсе илнӗ. Ачасене тарӑн пӗлӳ панипе пӗрлех тӗрлӗ ӑмӑрту-фестивале хутшӑнтараҫҫӗ. Санарпуҫсем районта та, республика шайӗнче те пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Сӑмахран, кӗҫӗн классене вӗрентекен Надежда Ильина ачасене кашни ҫулах ӑслӑлӑхпа практика конференцине хатӗрлет. Аслӑ классенче пӗлӳ илекенсем вара робототехника кружокне кӑмӑллаҫҫӗ. Ӑна валли 2012 ҫулта шкул ятарлӑ хатӗрсем туяннӑ. Роботсене пуҫтарма хӑвӑртах пулать. Чи йывӑрри вӑл ман шухӑшпа программа ҫырасси. Хӑҫан тӳрӗ каймалла, хӑҫан пӑрӑнмалла, хӑҫан чарӑнса тӑмалла тата мӗнле хӑвӑртлӑхпа каймаллисене шута илсен ҫеҫ роботсем тӗрӗс хусканусем тӑваҫҫӗ. Пирӗн роботсем тӗссене те уйӑрма пултараҫҫӗ. Акӑ ку робот хура е тӗттӗм тӗс тӑрӑх кӑна кайма пултарать. Ку робот йывӑр япаласене вырӑнтан вырӑна куҫарать. Ку робот вара мечӗкпе выляканскер, мечӗкпе выляканскер. Кружока ҫӳрени ачасене шухӑшлава тӗрӗс йӗркелеме пулӑшать, моторикӑна аталантарать, тимлӗхе ӳстерет, техникӑна юратма пулӑшать. Шкулта тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи учителӗпе Ирина Геннадьевнӑпа пӗрле ачасем сӑвӑ, халап-юмах ҫыраҫҫӗ. Чылай хӗрсене районти хаҫатра пичетлеҫҫӗ. Шкулти пурнӑҫ ҫав тери пуян, кӑсӑклӑ, юратнӑ учительсенчен пӗрре те уйрӑлас килмест, теҫҫӗ 11-мӗш класра вӗренекенсем. Ҫак шкул мана пӗр пысӑк лав пӗлӳ пачӗ. Ҫак учительсене питӗ юрататӑп, ҫавӑнпа та вӗсемпе сывпуллашма мана питӗ йывӑр пулать. Шкулта волейболла, футболла вылякансен, ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен секцийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ Виталий Трофимов ертсе пыракан ушкӑна ачасем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Ҫамрӑк спортсменсем район тата республика ӑмӑртӑвӗсенчен ҫӗнтерӳпе таврӑнаҫҫӗ. Виталий Петрович спорт мастерӗн кандидачӗсене те хатӗрленӗ. Ҫак спорт тӗсне эп суйласа илнӗ ман тренер килӗшнӗ. Уроксем мӗнлерех иртетчӗҫ сирӗн, тренировкӑсем? Ой, питӗ лайӑх. Пӗрремӗш выляпӑр, ҫакаран пирӗн отработка пулатчӗҫ. Аслӑ классенче вӗренекенсене ҫӗр ӗҫӗпе, ял хуҫалӑх техникипе паллаштараҫҫӗ. Аттестатпа пӗрле вӗсем тракторпа ҫӳремелли документ илеҫҫӗ. Технологи урокӗсенче эпир трактор тата хӑрушлӑхсӑр правилӑсене вӗренетпӗр. Ҫавӑн пекех техникӑна кӑмӑллакансем уроксем хыҫҫӑн пуҫтарӑнатпӑр. Манӑн шутпа, техникӑна пӗлни пурнӑҫра питӗ кирлӗ, пулас профессине техникӑпа ҫыхӑнтарасшӑн. Тӑван шкула уявпа саламлама кунтан вӗренсе тухнисем, ветеран-педагогсем, ял ҫыннисем, ашшӗ-амӑшӗ пуҫтарӑнчӗҫ. Чунтан тухакан ырӑ сӑмах, ҫутӑ аса илӳ нумай пулчӗ. Уявра чи пултаруллӑ учительсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ, ветерансене тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Пухӑннисене вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Юрий Васильев.